Күнақшы болсын, сіз жаңылқа қарайсыз. Бұсатқа қабартымалқарын жешауында болған бір қаумаған алы ешбілі, сіз немен жаңыр азлан Мариям шағыры еттемі. Бүгін Россияның басшысы Владимир Путин қыралда жешағалылабы түрелі түбешуіні өттіреді. 12 сағатта президент білі ұшақ башланырқты. Бір қауым күннен бері Россияның қырал басшыға берерге сүйген сорулары бұла сөйлешіп тұрчы әнші ара құралған еді. Владимир Путин для түзілі ұшаққа жел сайында көп адам қатышады. Бүгілікке СМС амалбылай интернетбілі да қырал басшыға 1 миллионнан аслам сору берілгенді. Бірнеше күннен бері ол сорулан телефонлабла, енші бұ беруге деп ашылған араны операторлары күндіз кечеді алып тұрады. Ана сұрада СМС интернет амалбылай письмода жіберге болықты. Адамлан жарысқан сорулан асламы социальный бөлімбілі байламыдылы. Жәшау жұрт, мүлікемді саулық сақлау. Бүтімлі ұшақны кезуінде бір қауым Россия шахарда жешағалабла видео амалбылай байламлық құралады. Адамла видеоконференция халда берерін табалла соруларын қырал басшыға. Владимир Путин бля ұшақ төредеше 12 сағатта башлянырқты, аны Первый, Россия 1, Россия 24 каналада қарарға, емді Маяк, Вести ФМ, Радио России радиостанциялада да тыңларға оң барды. Бүгін Волгоградта халықаралық тарихи мәдениет форум башланады, аңа қырал басшысының администрациясына Федерациялы советінің келішілері, Россия регионладан әлі мойым жамаат келішілері де қатышады. Север Кавказ, Юг федерал округладан, Абхазиядан, Азербайджаннан, Армениядан, Грузиядан, Юг Осетиядан делегация қауымла барадыла Аскер Махталукну шаһарына бүгін. Қабартымалқардан барған қауымның санына ветералан жамуат бірігілерінің келетшілері, излеу іш бардырған қауымлары ілму ішлі күрешкелі де кередлі. 2013-да Туапсы дебілі, 2011-де Владикавказда өткен конференциялы, Шимал Кавказның регионларында Блаза Кавказиеді ұлу атажүрт ұрышының күйсіз күнлері ұнытылмағанын, Кавказны азатла ұбла байламлы сермешлені мағанасы да ілму излем тінтуледі, башқа ішледі де чыққана чықланады. Форум жыл сайында ұшақ қалды үттеді. Біріншіден Сталинград үшін сермешке қатышқаланы құрметіне ішленген әскермеге гүлле салып, әскерлік тілі аннан сұра да форума қатышқан ветералабла ашық дерсілі, жәштөр білі түбешуілі ұшақлада өттіреділі. Бақсан районын жәштөлсі ұлы қорламыны байрамыны алында та жүртұрышқа жоралыңған әскермелерін тапландырубыла күрешеділі. Ислам елінің жәштөлі гвардиячылары «Біз болмасақ кім» деген сөзілебілі башлағандылы бұ ішіні. Ислам елінің тамата класларының оқучылары ұлы атта жүртұрышыны жыларында қабартымалқарының халқы еткен жігітлігін ұтылмаз үшін бүкілігі сау жеткен ветераллыға бол ұшырға, ұрыш жылада өліп қарындаш қабырлада жатқалан құрметлерін көргеді керегіні үсінден айтадыла. Бұсатта, жәштөлі штапта 10 адам барды. Ұлы атта жүртұрышыны ветераларының үйбетшелеріне бол ұшқанды ақшы төреліден бірі болғанды. Жәштөлі қоншу елледі де бол ұшылық керекілерін үсінден хапар аладыла. Ескермелінің түгереклерін тапландыру, емжешілендіруі жоқ заманға ұмытыладыла. Прохладно да уберекен Россия бардырған ызны түзге санағалабла түбешу өткенді. Юлия Пархоменко шахар округта жешағаланы власть органлан келечелер біле бірге түбетіп, адамланы жарсытқан сорулабла байламлы ұшақ өттіргенді. Кеңешінің кезуінде көтірілген сорулай геңланыр үшін Юлия Пархоменко біргесіне министерстволан әм ведомстволан келечелерін чақырады түбешулеге. Бұ жол саулық сақлау әм курортла культура ұрыну әм социальный айныту министерстволан келечелер келгенділі. Пенсиячы фондыну парламентні келечелерді. Льгота халда дармалабла жалчыту физкультура саулық игелендіру араны құрылышын ақырына жеттіру фахмулы сабилеге болушылық беру. Улайған адамлаға үй ішлеуді мағаналы сорулан сандадыла. Жилуда белгеленген сорулан барына да тыңыл жауапла берілгенділі. Бүгілікті жәштөлге ұсталық алып бұшағынан сұра ішчі жерлі тапқан тұнч болмағаның көплен жарсыстады. Қабартымалқарны Қырал Аграр университетінде мұнда білім алғалыға оқудан сұра іште барға себеплік әтерче, енші ара құрағандыла. Озған жыл мұнда білім алғаладан көбісі ішке кіргенділі. Аграр университетте оқып алған білімін керекіше қайырлана білгенліден бірі Руслан Абазовтын. Ел мүлкібіле байламлы ішлерге сүйгенінің үсінден ол ұсталық сәлі өтіріп та біледі. Бір қауым жыл практикадан сұра опсаатта Кабалк Аграхимде ішлейді. Болса да ұсталық алғалан санынан ананар ішлерін құралулы бардырғалады көпті үлділі.
А Руслан Абазов айтханга көре, ел мүлікті иш күрешірге жұмыштап ханда қиын түйілді. Бұсатта жаңы технологиялы сендірілгенін аласыз, шендігілі производства құралмағанды еске аларға керегін аңылай, Аграр университетті жаңы көз қарамбыла бардыралы ішіне. Мұнда оқу заманды кеселерін егі жанына көркісткен студентлеге ішке керге бол үшілікқа себеплік кедіп әнші ара ачқандыла. Ишчи жеріне табуыны үсінден усталық сайлай тұрып, оқынасау шеттерге керегіні үсінден парламентке посланиясында Арсын Кануковта айтқан еді. Еске салама 10 минуттан біздің телеканалда Россия президенті Владимир Путин біле кезулі ұшаққа қарарға болықты. Берің заманда сөйлешіп интернет біле сымыз амалбада сорула берге да оң беріледі. Біздің беруге бөлінген заман бошалады ақшы күлі болуыз. Тамлау күні жаңылықлар болады, тамлы 11 сағат 40 минутта сақлаймын. Қуанчы бұлтты бешейік, пұсаттау күні халы. Бүгін қабартымалғарда болытлуды, жауын жауарықты. Зойск районында 3 градус, Меңгетау тересінде 3 градус суықлық. Тырнауыздағынан жылырақты 1 градус белгеленеді. Бақсан Чегеннард қала шахарлады 6, Май Импрахладын районлады да күндіз алай. Тер Эмлескен районлады 5 градус, Қашқатауда 3, Нәчікте күндіз 6 градус, жауын жауарықты да білдіреділі күнді қалына қарау чылан.